23-гӀа мартехь Дала мукъалахь дицдан адамашна царна арабийр болуш вай лоьраш бу, тахана врачебный палати юкъахь 10 эзаршкахь лоьраш бу вай, тӀаккха тахана вай республикехь 100-процентно юхийна йолу больницаш, 70% вай республике арабевлла лоьраш, хӀаллакбина лоьраш, юхийна оборудование, массо а ма вай гина ду. Кхин хӀумма ца хилча, Ахьмад-Хьаьжас 2004 годехь детский республиканский цӀа хилла йоцу больница йитина вайна. Вай республикехь еш йолу больницаш, вай республикехь йолу оборудование шо дуьнен тӀехь цхьаьнхьа йоцуш йолу, и вай массо а ма тахана долуш ду. Лоьраш арабовлар со тахана со Геззолара ву, ЦӀеран юьртара, юьртанаш-м хьалавахьа бу арабевр болуш. Вай иза Дагестан лулахь Ӏаш ду, вай цига школе лелла ву со, вай цигахь гергарлонаш, захалонаш, накъостий, вай царна белхаш болуш бу лоьраш. Шаьш ю царна цига дӀадогӀур дара бохуш бу, шаьш лоьраш хаийтахьара бохуш, эзаршкахь нах бу цигахь, Дала мукъалахь, вай цхьаьний ара а доьлла, тахана 23-гӀа марта вайна мехала де ду-кх и, Дала мукъалахь, цхьаьний арадевр ду-кх вай.